Discord nyo, ha? Yung isa pa nating FS, wala sa Discord. Oh, kinang talaga. Tapon. Ano na, tapos yung tsuhin mo pa na-arrest ko. Putang ina, sa halo-halo na, girl. Okay, wala ka. Pabalik ako na DC ako. Ayun, yung kulit kasi ni Jeff, last minute ng Google eh. Walang MP boy. Gusto ko boy, makapal parehas boy. Maskat kayo. Sali niyo yung ano, bulag. Okay na, nasa akin. SU party ko, SU. Yung Bob boy, sali nyo boy yung Bob. Paano ko na rin? Nakakapasok sila. Hindi mo lang yun. Wala, nag-SP pala. Kahit na. Wala pa akong SP na kayo, SP na kayo, SP. SP na kayo, bili na kayo. Opo. Opo. Pili na po, kuya. Tapakel. Ay, wala pa akong CD. L. Saglit lang, guys. Huwag kayo masyadong magulit Tapakel, yan. 3, 2, 1, pasok. Ayun, walang Baka muna BA. kayo pumatok sa akin boy. Mabilis ang ano ko boy. Oko, tangin na mo, boy. Wait lang boy, dito lang muna boy. Patayin ko lang yung ano ko. Pitik nga ng MH boy. 3, 2, 1, tara baba. Macro boy. Skyboy, switch. Kunin niyo yung switch boy. Dahil start na ay, mag-DC ako. Tara. Sila nga, walang video daw dyan. Hindi sila ba? Ano rin dito, 6? DC ako dito. 6. Don't boy. Galaw. Ay, dito siya, teka. 3, 2, 1. Alright, si Calden nasa likod eh. Yan na, 3, si 2, Mami. 1. Takat. Atat tayo makiat. Angatin yan, ha. Ready? Sige. Wag na magpano. Wala ba yan? Wala. Tara, labas kayo. El Phoenix girl pa, El Phoenix. R pala, R. 3, 2, 1, tatakwar. Wala akong makro, ha. Hatid ko lang. Iwag lang kung iyak. Tanga ka. Iyak. Buwan. Sige, ready 1. Up, ino. Up. Up. Okay na kita mo. Partida. Walang BL. Mga dumami. Tulak pa, abusin yan. Pagpapin nyo. O, papalik na portal side. Ano portal? Pasok mid yung mga ano ba? Yung pas mo ba? Yung mga walang bitaw, pasok mid. Dali. Papresta dito, Pedes. Unahan nyo lahat. Pedes. Oko, wala kaming BL, pre. 10, 9, MH, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harapan nyo, ready 1. Ikaw nasa loob na ako. Tulak nyo po yung portal. Itulak mo. Sige. Parin mo, boy. Nakulong si FLM, maglaban nyo. Tara, laban ba? Ready 1, up. Up, tira. Tira. Tanga Rosef. Reset tayo. Prepare ng BL. Ang ilang Dito siya. Sarap ha. Boy, yan tayo. Nurse, Wala pa Ormes. kami FS. Ang pina talaga.
Oo, nasa nurse ako. Nurse. Nasa nurse pala eh. Okay. Ano? Ano ba, Ten? Tinitira kayo. Ano ba Tapak kayo? L. Buskan? Tapak mid. Mid. Kanya nyo na sa labas, boy. Mid. Teng, slot pa dyan. Tapak mid. Pasok. Hindi ka ka-damage, boy. Pwesto na kayo sa ano, boy. Pides. Tago. 3, 2, 1, harap, radiwan. Up. 2 up. 3 up, harap. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Palag. Okay, palag. Teng, may slot pa dyan, Teng. Puno kami. Palag. Tapak mid na matay. Palag buhay, tapak mid na matay. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap na diwan. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, palag, 8, up, palag. Pasok mid na matay. Pasok mid. Harap pa, isa pa, harap na diwan. Up, 2, up, 3, up, tutukan nyo lang yung mid. 4, up, 5, up, 6, up, palag. Isa pa, tutok mid, harap na diwan. Up, pasok mid na matay. 2, up, 3, up, 4, up, Ang ina, naipit ako dun. 5, up, 6, up. Wala mo nang papasok, boy. Tapak lang mid. Wala mo nang papasok. Labas yung mga buhay, boy. Garp, kasama mo na yung Carmeli? Pa. Tapak mid. Patira yun nasa labas, boy. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7, 6, 5. Sige, mid. 4, habulin nyo. 3, habol. 2, harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, 8, up. Pedes na, boy. Pedes na. Tas harapan nyo yung mid. Pedes, harap mid. Mid mo ako, Madam Lel. Pedes na kayo, boy. Harapan nyo yung mid, boy. Pasok mid na matay. Pasok, Madam Lel. Pasok. Harapan nyo, boy. Nilulubog na kayo, boy. Harap, ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. 8 up. Palag. 9 up. 10 up. 11 up. Palag. 12 up. Pasok mid na matay, boy. Takbo pedes, boy. Hindi na kaya. Paragan nyo mid. Pedes, boy. Palagan nyo na yung pedes. Palagan nyo na sa pedes. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pasok. Takbo pa. Pedes pa. Ano, boy? Spot. Takbo pa spot. 4, 3, 2, harap. Diwan. Up. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. Boy, pedes mo. Wala mo nang papasok, boy. Nandiyan ka tipulero, boy. Tapak mid. Ano mo, miss? Tapak mid. Mid. Tapak mid. Try nyo na sa labas, boy. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Lang. 6, 5. Sige, mid. 4. Kaliwat kanan. 3, 2. Harap. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Palag. 5 up. 6 up. Harap pa mid. Tapa. Ready 1. Up. 2 up. 3 up. 4 up. Palag. 5 up. Tutok mid. Pasok dito. 6 up. Palag. Tapa. Harap mid. Harap lang. Ready 1. Up. Pasok mid. 2 up. 3 up. 4 up. 5 up. 6 up. 7 up. Ang image. Pasok mid, boy. Pasok mid. Pasok mid.
Anlihan nyo boy, pasok mid. CS repeat lang. Pasok mid. Pasok mid, pasok mid. Pasok mid. May image ba? 3, 2, 1, pitik image. Pedes tayo boy, pedes spot. Pedes spot, 5 spot, 5 spot. 5 spot tayo boy, 5 spot, 5 spot, 5 spot. Spot. Harapan nyo, Phoenix ready 1. Up. Gago, lalayo nyo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Spot ulit boy, isa pa boy. Spot, balik kayo spot boy. Ay pa, katipunero boy, ready 1. Up. 2. Up, tapak mid muna. Tapak mid, mga nasa labas. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. Pasok mid, full box muna dito. 7. 6. 5. Papedes tayo. 5 spot, 4. Macro, 3. 2. Ito, harap kanan, ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Spot na boy. Spot na kayo. Spot na. Spot. Mother boy. Balata mo. Spot. Pasok mid na matay. Pasok mid. Wala, image Pasok mid. Spot na kayo boy. Huwag masyadong malayo boy. Spot Up na. lang, dikit na. Paka-up lang. Spot. Harap ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Pala. Pasok mid na matay. Kanan pa. Kanan. Harap kanan. Kanan. MP kanan. Nabini yan. Up 3. Up 4. Up 5. Up 6. Up 7. Up pala. Spot na boy. Spot. Macro ko boy. Macro. Dikit sa macro. Harap mid. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Palag. Sa paharap. Pasok mid na matay. Harap ka boy. Harap. Ready 1. Up yung bujin. 2. Adel, oh. 3. Ang mo, Up. mga 4. combo. Up. 5. Di mo, Up. 6. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Wala mo nang papasok. Tapak mid. Wala papasok. Okay, spot nga kayo. Spot. Pasok ka mid. Pasok mid. Sabi yung Titan. Boss, tapak lang mid. Labas. Nakita ko yung mga tumatakbo ko. Labas kayo. Labas. Tapak mid. Anong kunat gago. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pitik na agad mate. Lulubugin natin yung spot. Kanan boy. Pitik mate. Sabi yung sabi. 3, 2, 1. Tara boy, harap ready 1. Up, yung raging 2. Up, 3. Up, 4. Up, 5. Up, 6. Up, 7. Up, 8. Up, harap, 9. Up, palag, 10. Up. Lubugin nyo yung ano boy, skating boy, lubugin nyo. Ang kapal nyo dyan, no? Kayo lumabas ng box ng skating boy. Harap pa, Phoenix, ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, pasok mid. Pasok mid. Pasok kayo Tingnan ng mo lang, mid. please. Pasok mid. 3, 2, 1. Tara, 5 spot. Repeat, Harap, boy. ready 1. Up, 2. Up, 3. Up, pala, 4. Up, 5. Up, kaliwa, ready 1. Up, 2. Up, wala mo na mapasok boy. Masyado na magulo boy. Kapakil. Tangin mo, layo tayo. Labas. Tapakil. Tapak lang ha, walang papasok boy. Tapak lang L. Tapak mid, walang papasok ng L boy. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Pareso. 7, 6, 5, sige mid, 4, 3, kanan, kaliwa, 2, harap kaliwa, ready 1, up, 2, up, kaliwa, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, harap pa Phoenix, harap likod, ayun na, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, palag, isa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, Kailangan up, ako. wala mo nang papasok boy, Laban dito. Wala dyan. Kinamugat, ang kunat mo, hayop ka.
Pasok mid. Ay, tapak lang mid. Tapak. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. Pareso nga ako. 7. 6. Bilog lang. Kaliwat kanan. 4. 3. 2. Harap. Ready 1. Up. Harap. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Harapan nyo ng Phoenix. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Harap Phoenix. Mid. Kaliwat kanan, boy. Kaliwat kanan. Tirahin nyo lumalapit. Ready 1. Up. 2. Up. Kaliwat kanan. Pasok nyo tumatay. 3. Up. 4. Up. Harap. 5. Up. 6. Up. Palag. Apa. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7 up. Pasok nyo tumatay. Pasok nyo. Tutukan nyo yan. Ready 1. Up. Karto. 2. Tumatay Up. ako kanina. 3. Up. Ang ina mo. 4. Up. 5. Up. Naman kayo? 6. Up. Palag. 7. Up. Yung Lurek. Pansinin nyo, boy. Pansinin nyo, boy. Wala Ay, mo mo na yan. papasok. Tapak mid. Ito, Tapak mid tutubihin lang. mo to. Patay ako po. Okay ng ina mo. Tapak mid lang. Tapak mid. Wala mo na papasok. Tapak mid. Yung mga nabuhay. Laban. Laban. 3. 2, 1. Pasok mid. Pasok mid. 8. May des tayo. Piti kayo mid. 6. 5. 4. 3. Hindi ako 2, harap, ready 1. Up. 2, up. Pa, 3, up. 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Palag, spot, sa pa, ready 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. 5, up. Tulog tayo, tapak mid muna, boy. Ibigay mo ano pre. Ito, oy. Kids, ito, katabi mo. Oy. Inang slide yan ang haba. Tapak mid, tapak mid. Mid. Tapak mid. Hindi ko tuloy ako. Iwan kasi Mid. ako. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Pasok. Dito lang. Bilog lang. Kaliwat kanan. 3, 2, 1. Harap. Ready 1. Up. Tutok lang mid. 2. Up. Sige, lubugin yan. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Harap. 7. Up. 8. Up. 9. Up. Pasok mid na matay. Spot na boy. Hingal na hingal yung karakter ko, boy. Dami nakadaya Harap na na likod. Harap na skating, boy. Harap na skating. Harap sa skating. Nandiyan ka, tipunero. 3, 2, 1. Harap skating. Kakanan tayo. Harap. Kaliwat kanan. Harap. Ayan pa. MP. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Okay lang ina. Bumitaw sa mid, boy. Tapak mid lang. Tapak mid. Marius. Tapak mo na mid. Tapak mid. Tapak mid. Try nyo na sa labas nyo yung gapcho. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Red bats. 6, 5, 4. Harap. 3. Makro ka kanan. 3, 2, 1. Trapa kanan, boy. Kanan. Harap. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Harap. 4. Up. 5. Up. Palag. Walang papasok mid, boy. Hindi ka makakombo ka. Harap. Palag. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. Tapak mid. Tapak mid. Boy, pa kayo. Laban, boy. Yan, boy. Pero yung pito yung bat spray pa. Sa alin nyo. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 8. 7. 6. Gusto nga pre. Ito lang. 5. Ito lang. 4. Okay, mid. 3. 2. Harap. Finish. Ready 1. Up. 2. Up. Spot na nga, boy. Spot. Macro. Harap ka na. Ready 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Tapak lang mid, boy. Walang papasok. Tapak mid. Tapak L. Tapak L. Tapak L, tutok mid. Harap, ready 1. Up, tutok mid lang sabi ko. 2. Up. 3. Up. 4. Up.
5, up, harap mid, harap lang, tapakel, 3, 2, 1, pasok L, pasok. Papa ako, huwag ka na pumitig ako na. Damage. 3, Baby, boy. Macro, 2, 1, tara kanan boy. Akdan kayo manggaling boy, para kita nyo lahat ng nasa mid boy. Gusto ko, hindi ko makakapag. Doble yan. Bilis kumalaw eh. Sino yan? Okay, manggaling boy sa mga ko boy. Ito manggaling, harap, ready 1, up, 2, up, pa 3, up, 4, up, harap, sagarin nyo muna, tapos balik mid. Wala kalaban boy. Wala, 3, 2, 1, tara, lubog bilog, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, lubog, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up, lubog bilog, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, bilog, sapa, pasok mid na matay, bilog, harap, ready 1, up, May carpenter sa ano ah. Likod Bibit mo ah. dito dyan, boy. Miss mo kaya? Bibit. BA na. 8, 7, 6, pasok mid na matay, 4, 3, mo una Phoenix ha, 2, harap, Phoenix, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pag ganun boy, salubungin nyo rin boy, salubungin nyo. Wala mo na papasok boy, tapak mid. Tapak mid. Mid, try nyo nga to boy. 2, 1, ready 1, up, try nyo mid. 2, up, 3, 2, 1, pasok mid. Kaliwat kanan agad boy. Hindi kayo mid, kaliwat kanan. 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, kaliwat kanan, sa harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, nakalubog na yung sick boy, pansinin nyo yung sick boy, nasa kanan, sa harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap mid, pasok mid na matay, sa harap, mid, ready 1, up, 2, up, pasok mid, 3, up, ayan pa, katipunero, ready 1, up, harap, 2, up, 3, up, 4, up, harap pa mid, pasok mid na matay, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, harap, mid, ready 1, Okay na sa'yo, may CD ka na sa'yo. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala mo na papasok, palap buhay, mid lang kayo boy, huwag na kayo magpunta ng spot boy, maraming kalaban kami, tapak mid lang, tapak mid, tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, hindi kayo mid boy, 7, 6, 5, kaliwat kanan boy, 4, kaliwat kanan, 3, 2, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, mid lang boy, tutok gitna, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok mid na matay, pasok mid. Harapan nyo yung gitna boy, nakikita nyo naman kung sino yung hitable dyan boy. Pasok mid na matay, pasok mid, tapak muna mid, di nasa labas. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok. 7, 6, kaliwat kanan, 5, 4, kaliwat kanan, 3, 2, BA mo ko, BA. up, 2, up, ilalapit, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, ready 1, up,
Pivot 2, niya. up. Hit. Pasok mid na matay. 3, up. 4, up. 5, up. Pasok mid na matay. Dikit na kayo, dikit, dikit, dikit. Dikit try nyo, harap. Ready, 1. Please. Up. Titik mo na. Up. 3, up. 3, 2, 1, harap mid, harap. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Pansinin nyo yung lumulubog sa kaliwat kanan, boy. Pansinin nyo, harap, Phoenix, harap. Pabulin nyo, ready, 1. Up. Abulin nyo ng EU, 2. Up. Tapak mid na matay, boy. Tapak mid, tapak mid. Sumatak siya, ha. Tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, pasok, pasok. Bilog lang maglaro, boy. Balik bilog. Game mo. Pasok mid na matay. Game mo. 4, 3, 2, harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Palag, 4, up. 5, up. 6, up. 7, up. Kaliwat kanan kasi kayo, boy. Kita nyo naman kung sino yung lalapit sa inyo dyan eh. Kaliwat kanan kayo. Pasok mid na matay, pasok mid na matay. Pasok mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. 7, 6, 5, 4, Patay ko. 3, 2, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, 11, up. Sapa, tutok mid, harap, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up. Wala mo nang papasok, boy. Gago, tinatakbuhan na nila tayo sa bilog, boy. Ayaw nyo na sa bilog. Labas muna, boy, yung mga bagong buhay, boy. Labas, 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 labas. Tapak mid. Tapak mid. Tapak mid. Ayaw nyo na sa bilog. Tapak mid, tapak mid, tapak, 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 tapak lang, tapak lang. At kami na nung ayan. Kyle mo tama. Tapak mid, 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok, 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 pasok. 8, 7, 6, Putang ina, Luther. Wag lang mag-ano. Max, puwing lang yan. 3, 2, harap, ready, 1. Up. 2, up. 3, up. 4, up. Pala, harap pa, Phoenix. Ready, 1. Up. 2, up. 3, up. Tapak mid yung mga kapatid ko, boy. Pati nasa labas. Tapak mid, tapak mid. Tapak mid. Tapak lang, tapak, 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 tapak. Tabang mga buhay dyan. 3, 2, 1. Pasok mid, pasok mid, pasok mid. 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, ready, 1. Up, 2, up, harap, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap pamid, kapa, harap, ready, 1. Up, 2, up, may mga hita mo na dyan, 3, up, 4, up, 5, up, si Berto, lumulubog, sa pa, harap kaliwat kanan, pasok mid na matay, ready, 1. Up, 2, up, 3, up, harap pamid, 4, up, 5, up, 6, up, yung mga lumulubog, 7, up, sa pa, harap mid, ready, 1. Up, kaya na Hilda, 2, up, baby, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up. Wala mo nang papasok, boy. Wala mo nang papasok. Pasok mid na matay. Pasok na ulit, pasok na. Pasok na, palag. Palag mid, palag mid, palag mid. Palag mid, kaliwat kanan kayo, boy, para makita nyo yung lalapit. 3, 2, 1, pasok mid. Tignan mo, namatay pa ako. At di ko lang kita na. 7, Tatakas ako ng ASU. 6, 5, 4, kaliwat kanan, 3, 2, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, wala mo na papasok, boy. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Ako'y laging nakatodo kung awit ang gero. Tapak mid. Masakan na palagi akong nasa tono ba? Wat alon kung Tapak mid, tapak mid, tapak mid. na aking katatagan. Kahit Mid. nakawin man aking Tapak ideya, lang. sarili mo 3, na 2, lang 1, pasok mid. Pasok, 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 pasok. Utang ina mo. 7, Eh. Six, Sino lumabas? 6, kaliwat kanan, 5, 4, 3, 2, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, napaharap, ready, 1, up, kay Berto, 2, up, 3, up, 4, up, harap, 5, up, pasok dito matay, kaliwat kanan, harap, ready, 1, up, 2, up, 3, up, 4,
up, 5, Uy, up, BA. Oo. 6, up, kaliwat kanan, pasok mid na matay, sa harap, ready 1, up, 2, up, ganahan nyo pa kasi yung Lexus boy, nasa kaliwa, harap pa, isa pa harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, pag di nyo kaya sumabay sa kaliwat kanan boy, bilog lang, tapak mid lang namatay boy, tapak mid, pag di nyo sumabay sa bilog lang kayo boy, tago lang kayo sa kalaban, tapak mid, mid, tapak mid, mid, 3, 2, 1, pasok mid. Pasok mid. 6, 5, 4, kaliwat kanan ulit. 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, harap, kaliwat kanan, isa pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, harap pa, 4, up, 5, up, 6, up, harap, isa pa, harap, pasok mo yung tayo, ready 1, up, 2, up, 3, up, putang ilan, layo na nun 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, tapak mid na matay, tapak mid, tapak mid, tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 7, 8, 5, kaliwat kanan, 4, 3, Ako mamatay. up, 2, up, Ako mamatay. 3, up, para 4, up, 5, up, 6, up, para pa nyo Phoenix, kita mo na yan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, tapak mid na matay, laban boy, tapak mid na matay, tapak mid na matay, 3, 2, 1, pasok mid, kaliwat kanan lang boy, kaliwat kanan, 6, 5, 4, 3, Play mo nga yan. ready 1, Nabihin na yan. up, Gago. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, para, ready 1, Piloto. up, 2, up, Putang sinang. 3, up, putang na mo, lumukot na ako ng bilog. Kinuha. Abakar. Sino yung buwa? Karpintero. Abakar, tutok mid, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapakar, 3, 2, 1, pasokar, Sinaga nila na makuha, no? Ang tagaan. Hindi kayo mid, makro ko, 3, 2, 1, tara baba, huwag kayong tumigit sa dipota boy, baba. Okay na naman mga to, aga-aga pa. Kunin mga boy. Ayaw ramulan eh. Boy, baba, sit. Pitik second image. Manipis. Sino tayo? Kanina ang bilis oh. Tagal nga eh. Kanina. Oo, tagal nun. Binulus lang na wala eh. Dito lang sa stage boy, dito lang sa stage, macro ko, pitik image. Ano ba sa kalaban? Macro ko, pitik image, 3, L0 pa na, 2, 1. Akit tayo pa mid, tara, akit tayo pa mid. Teng L. Sino L? Nasa L. Lahat. Phoenix ka MP. So, dito, kanan, kaliwa, dito. Marco Teponero. Para Katipunero, dito lang boy. Pitik image. 3, 2, 1, tara, kaya, sabay, akat. Kaya, kakainin nyo na lang yan. May pahay na sa harap ha. Ready 1, up, sipa, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, tapa, lubog, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, balik spot boy, spot, pasok kayo namatay, pasok kayo, 7, 6, Limit pre, ang limit. 5, 4, MH, 3, BL. 1, ready 1, up, harap 2, up 3,
up, 4, up, 5, Masunod ka pre, masunod. kills. Hindi kayo match 3 to 1, baba nga, baba. Kukunin na naman to eh. Tugtugin nyo sa ano ha, tugtugin nyo. Wala namamatay na katipunero, nandito lahat. Wala, kanan. Ito patay ni Boy. Putangin mo nag-SP, 3 to 1 akyat. Kalahati lang, kalahati. Kalahati lang. Ay, si Power King kalahati. Hindi kayo mate. 3, 2, 1, akyat. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, balik spot, sa pa, harap pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, pasok mid naman tayo, pasok mid, palagan nyo yan, dahil pang buhay, pasok mid naman tayo, pasok mid, harapan nyo yung mga nasa bilog, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, pasok mid na matay, 8, 7, pasok mid, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, sa harap, finish, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa para, di 1, up, yung mga gumagalaw, 2, up, 3, up, palag, 4, up, May ako na lumabas. up, pasok nyo namatay, sa parap, katipunero, ready 1, up, 2, up, Patay! 3, up, palag, 4, Hindi kita makita. up, 5, up, pasok nyo namatay, sa para, di 1, DBA ka. 2, up, pasok mid, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, pala, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, pasok mid, tapak muna mid, sabay tayo, tapak mid, mga naman tayo, tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, pasok, 7, 6, 5, 4, 3, 2, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, 7, up, 8, up, palag, 9, up, push yan boy oh, tapak mid namatay, sino na di sa party ko, tapak mid, tapak mid, mga buhay laban lang dyan boy, tapak mid, Gago, di pumasok yung ano. 3, 2, 1, pasok mid, pasok, Ah, hindi nyo mapapatay. 7, 6, May 2. 4, 3, Level Ang lang. ina mo, pumitik ako ng elite. up, Tulala kasi yung 3, up, ako lang kumaan Cancel silang yung kota. 5, up, harap, ready 1, up, 2, Cartoon mo si Tito up, Dick. 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, palag, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, pasok dito matay, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, pasok mid na matay, pasok mid, sa pa, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, palag, sa pa, harap, tornado nyo muna yung bilog, isa para, ready 1, up, Paano ko 2, napapatay mo? up, 3, up, 4, up, 5, up, sa pa, tapak mid, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, 2, up, 3, up, tingnan nyo kung nasan ako boy, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, kita nyo naman makro ko, 8, up, 9, up, palag bilog, palag, ready 1, up, 2, up, pasok mid, 3, up, tingnan nyo makro ko boy kung nasan ako, 4, up, 5, up, 6, up, palag, kaliwat kanan, harap, pasok mid na matay boy, Hindi ko na naman gamit ulit. mid na matay, harap, ready 1, up, delta duke, 2, up, 3, up, 4, up, ayaw lumabas ng bilog eh. Tapak mid na matay, palag buhay dyan boy, palag buhay,
Kasi Cole naglalakad lang boy, yung panis kayo kay Cole naglalakad lang. Tapak mid, tapak mid. Mid, tapak mid. Sino naman? 1, 2, 3, 4, 5 na sa kayo dito. Nakarako. Tao dito, wala akong gagawin niya sa loob. Nakarako. Labas mo na boy, pag di kaya boy, tapak mid. Labas, pag di kaya, tapak mid. Tapak mid. Tapak. Kaya, antayin ko kayo. Tapak mid. Kaya tapak mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Kaliwat kanan ulit boy. Kaliwat kanan. Huwag kayong bumabol boy. Kaliwat kanan. Harapan nyo. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. Harap. 3. Huwag kayo lalampas sa pedes. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Palab. Kaliwat kanan. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. Harap. 3. Up. Harap Oo, kami. kailangan sila ko. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. Pasok mid na matay. Pasok mid. Harap. Pini. MP. Radyoan. Mabiling Up. nga ito ako, BM. Yan, salamat. Gitna. Pala. Kaliwat kanan. Sagad mo sa dulo. Kaliwat kanan. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Kaliwat kanan boy. Harap pa. Katipunero. Radyoan. Up. 2. Up. Tapak mid na matay. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. Shit. Labit mo yung mga basti mo boy. Pasok mid na matay. Pasok mid. 7. 6. 5. 4. 3. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Sapa. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Kaliwat kanan. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. Kaliwat kanan. Pasok mid na matay boy. Pasok mid. Ayaw na nila. Pasok mid na matay. Harap. Radyoan. Up. Kaliwat kanan boy. Pasok mid. Ayaw na nila boy. Pasok mid. 8. Pwede. 7 kanan. 6 kanan. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. Agos. Harap pa. Phoenix. Harap na. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Boy. Lubog. Tapak mid na matay. Palagam buhay. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak mid. Putang ina mo, lubayan mo ako. Hindot ka. Kanina ka pa. Tapak mid. Palagbuhay. Tapak mid. Tapak. Tapak mid na matay. Tapak pa. 3, 2, 1. Pasok mid. 8. 7. 6. 5. MH dito lang. 4. Kaliwat kanan lang. 3. 2. Harap. Radyoan. Up. Game ako. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Tutok kitna. 6. Up. 7. Up. 8. Up. 9. 10. Up. Alam. Pasok mid na matay. Kaliwat kanan. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Pasok mid na matay boy. Pasok mid. Ako lang namatay boy. Huwag ka na kayo lumabas dyan boy. Ano sila lumapit. Abangan nyo lang sa fence boy. Pasok mid na matay. Kaliwat kanan kayo boy. Kaliwat kanan. Harap. Katipunero. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. 8. Tangina nyo, ah. 9. Ano Up. ba? 10. 10, tatuwa. Bilang sila ng tama. Up. Tapak mid na matay. Wala mo nang papasok. Tapak mid. Tapak laban buhay. 3. 3 pa lang. 2. 1. Pasok mid. Pasok. 7. 6. Mga walang bab. Sa bilog lang kayo. 4. 3. 2. Harap. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Game mo nga yan. 4. Up. Game mo, wag mo iiw. Up. 6. Up. Harap. Sa para. Radyoan. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Tapak mid lang boy.
Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak mid. Hindi ba katipunero sa loob? Tapak mid. Tapak nga L. Baka nandito na. Labas. Tapak L daw. Tapak L. Okay, laban ng mga buhay boy. Tapak L. L. 3, 2, 1. Pasok L. 7, hindi ka ba damage? 6, 5, 4, 3, macro ko. 2, akita hagdan boy, kanang hagdan. Kanang hagdan boy. Kaya sa baba mong galing, kanang hagdan. So, pukin ang ilan nyo. Ang ilan nyo. Papa MMR, mga tanga. Kamid na. Poking inang mga yan. Ito lang, pakapal, walang sisilip. Piting image. 3, 2, 1, kaliwat kanan, pagbaba, harap kaliwa, ready 1. Up, kaliwa, 2. Up, 3. Up, kamid 4. Up, 5. Up, 6. Up, palab, 7. Up, 8. Up, kamid, 2. Up, 2. Up, Katipunero likod. up, 5. 6. Up, palakan nyo lang boy, balik kay spot boy. Mga buhay, balik spot. Tapak mid na matay. Balik spot, mga namatay, mga nabuhay, balik spot, tapak mid na matay. 3, 2, 1, pasok mid, pasok. 8, 7, 6, 5, 4, spot, 3, 2, harap gitna, ready 1, up, 2, Ay, up, putang, 3, pinapindot ko yung up, move. 4, up, wala mo na papasok boy. Labas yung mga buhay dyan. Mga nasa bilog. Labasan nyo boy. Labas sa bilog. Tapak mid. Tapak mid. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. 7, 6, kaliwat kanan ulit. 5, 4, 3, 4 ang kapatiwan. Up, 2, up, 3, up, 4, harap pa, mga burat, ready 1. Up, 2, up, spat na, 3, up, 4, up, spat na. Spat na, manggagaling il kalaban boy, spat na. Harap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, harap, kalat, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5. Ay po, kinang ayaw ko tantanan. 3, up, 4, up, 5. Pasok mid na matay. Abulin yung hanggang portal, ready 1. Up, 2, up, 3, up. Ako, namatay ako. 4, up. Tapak mid na matay. Tapak mid na matay. Tapak, laban buhay. Tapak mid na matay. 3, 2, 1, pasok mid. Pasok. Pasok mid. 7, 6, 5, kaliwat kanan, 4, 3, 2, harap, ready 1. Paranas Up, naman. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Kinang lambot talaga. 7, up, 8, up, 9, up, 10, up, Tabi. Pero ba? Tao ka ba? pasok Labas ni ka, 3, tingin kita. 4, kaliwat kanan ulit mo, kaliwat kanan, harap, ready 1, up, sa pier, 3, Labas ka portal. 5, up, palag, tapak mid na matay. Ay, labas yun nasa bilog. Labas. Labas. Labas yun nasa bilog. Babaylan sa likuran pa. Laging handa sa Labas nasa bilog, labas. Tara laro, Tapak mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1. Pasok mid. Pasok. 7, 6, 5, 4. Kaliwat kanan, walang hahabol. Kaliwat kanan. Ready 1. Up, 2, up, 3, up,
4, up, para pa Phoenix, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, para pa Phoenix, sa pa, ready 1, up, 2, up, 3, up, para Phoenix, 4, up, 5, up, 6, Sinanakan. up, para Phoenix, sa pa, para ready 1, up, 2, up, up, 4, up, 5, up. O, labas ulit mid, mga buhay, labas mid. Labas mid, tapak mid. Labas nyo na yun sa mid, boy, tapak mid. Yan, tayan. Labas mid. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, pasok mid. Tisyo ako tisyo. Pasok mid, kaliwat kanan, PTK mid, kaliwat kanan, 5, 4, walang hahabol, 3, 2, ready 1, up, putok mid, 2, up, 3, up, 4, up, 3, 2, 1, macro ko, papedes, harap, para, pedes, ready 1, up, 2, up, skating, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Nakaka-cancel talaga. 7, up, palag, pasok mid na matay, palagan nyo nasa pedes, boy, palagan nyo nasa pedes, Ano, kalan. sa pedes, O, kinang-kina mo. pasok mid na matay, spot, pasok mid na matay, spot, harap kaliwat kanan boy, tingin sa likod yung iba, harap, kaliwat, up, 2, up, 3, up, walang kapit boy, 4, up, 5, up, palag, 6, up, tapak lang mid na matay, labas na boy, tapak mid na matay, tapak mid na matay, tapak mid. Wala, nasa portal kami. Nasaan ka ba? Nasa ano kay Pedis kay? Sa Patras. Tapak mid, labas na nasa portal doon, labas na nasa portal, labas. Guard daw ako, guard. Tapak mid. Mid. 3, 2, 1, mid. Pasok. 7, 6, bilog lang. 5, 4, pitikay mid, na kanan tayo. 3, 2, Ano ang yung grabe? kanan, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, Makapatay. 6, up, harap ka kanan, harap kaliwa, katipunero, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapak ulit mid na matay boy, palak mga buhay. Ang tuloy ni Garb tumakbo palabas ng bilog. Lalaban ko to. Wala ko sa BL, pre. Ito, makabot. Okay lang, hindi na. Tapak mid, labas muna kayo dyan boy, tapak mid. Mid. Ay. Mid, tapak mid. Mid. Sino may extra BL dito, pre? Kala Miles, 3, 2, 1, pasok mid, pasok. 8, 7, 6, 5, kakaliwa tayo, pitikay mid, 4, 3, kaliwa, 2, harap kaliwa, ready 1, up, Wala. 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, Putang na, nangipang ba yan? boy, Nandun ba dito na? naman, namatay ako. Harap likod, ready 1, up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, tapak mid namatay, rekta nyo na pabilog yan, tapak mid namatay, tapak mid, walang lalabas boy, palakan nyo dyan boy, palag, labas kung kaya boy, makakalabas, Eh, sino may extra BL dyan, boy? Pera muna kami. BL? Walang BL, nahirapan na ako. si Raven, lipat ka muna dito sa Raven, Hindi Kasi ako na DC ulit. Oo, nagdaw. Burnek, ikaw na lang Burnek, dito sa Burnek sa nurse, Sina, please lang. nasa na? Ano, Okay ba? Tama na yun. Thank you. Tapak mid, 3, 2, 1, pasok mid, 7, ay puta lumabas, putang ina mo, 5, 4, 3, 2, 1, palag bilog, Putang ina nyo, wala akong BL kanina. O, patay kayo sa akin ngayon. Putang ina mo, poke ng ina ka. Wala lang akong BL kanina eh. Tanga kayo. Repeat mo na rin ako. Yan. Siyempre, kompleto ako pag bumitaw. palag, Tanga. palag, Tanga. palag, Flexibility lang ha.
up, 2, up, 3, up, Double 4, lang. up, 5, up, labas nga, labas, tapakel, Hindi ka labas, naman makapatay tapakel, dun sa Gedli. tapakel, labas, Meron tapakel, gagawin, no? Galing to nga eh. labas, tapakel, bababa na tayo boy, 5 minutes, tapakel, tapakel, L, 3, 2, 1, pasok L, pasok L, Hindi na mapapalitan ko na yung soldier. 3, Mapatay mo to. 1, baba, makro, baba. Baba, pakaliwa. Pakunero, dito, harapan muna natin, boy. Takayat. Harapan mo muna to, boy. Ano ha? Kumabulot pa kayo ha? 3, 2, 1, pabilog, harap, ready 1, up, 2, Hey, ako tiranin nyo. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up, 8, up, 9, up. O, dito na, macro, may namatay ba? Wala ito si JD. O, dito lang, macro, 3, pitik MH, 2, MH, 1, 3, 2, 1, tara, baba. Baba, kakaliwa tayo, boy, pagkababa. Wala mo nang makulit, boy. Last 5 minutes na lang, boy. Kaliwa. Kaliwa lang, boy. Kaliwa. Kaliwa dito lang, boy. Spot, boy. Spot. Ito lang, boy. Full box lang kayo, boy. Wala mo nang makukulit, boy. Baba lang, boy. Lang. 6 second image. Second image. Lang. Second image. Image ako. Lang. Harap, nasa kalaban. Sabit pa rin dito. Hindi na maganda yan doon, boy. Ngayon, masalsiyan na naman tayo. Mahirap na mo, eh. Lang. Kaya nyo sila, boy. Hindi yan sila doon, boy. Nakapagpay ka din daliri. Ano naman, Cho, galit na galit, oh. Okay lang naman, 204. Si ano yun eh? Si Toyota yan. Ayaw nga kasi nila maunahan, Gap. Pinapagamit nila kung sinong malakas. Tingnan mo yung baby. Toyota may gamit ka paggabi. Pitik lang, boy, pitik lang. Doon lang kayo, boy. Wala ko MH. Putang ina. Bababa na yan, boy, ha. Bababa na yan. Balik na kayo sa party, boy. Uy, may nag-BA. Uy, kitang ina. El Carpenter sa akin. Yeah. Ano naman, may nag-BA sa akin. Particular. Wow. Oy, natigil! Oy! Putang ina mo! Natigil yung run ko! Ito, migil Uy! yung mundo. Medyo late, Eme. Para pa sa salubungin natin ito pag bumaba ka ito po na yan, Kapag nagtangina mo! Naglalag din siya ako kan. Gumalaw-galaw ka kasi para hindi mag-lag. Ala ka! Naglalag talaga, boy! Eme, inspire nga ako. Lang. Putang ina mo rin! Naglag din siya ako kan. Lag. Kamerahin ko! Harap pana na. 3, 2, 1, harap pana, ready 1. Up, Bago, may kuya 2, ba eh. up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, 7, up. Gusto lang namatay, gusto lang namatay. Walang babangon. Walang babangon. Gusto lang namatay. Point by. Ay, binigay ka ni JT. Namatay. Nagkumi! Muna, boy. Lang. Baby yun. Wala. Bail nga ako dito. Kasi dito, boy, oh. Walang magre-reso. Tapos, Ano ba, Nagising pa ako. Garp, nagalaw yung Garp. Hindi! pareso ako niyan, boy. Wala mo nang babangon, boy. Gago, pinag. Hindi ako. Tumatalon-talon yung akin, oh! Dito nga kayo, atras konti. Ito yung CC, oh. Si CC, boy, pareso ako, boy. CC, wag ka nang bumangon. Nakakaso eh. Naghihintay ng reso. Naka-off ka daw. Naka-off nga. Naka-off ka daw. Niresyo siya ni Hido, wala.
Nadisi rin si Kurap. Patay kayo. Wala, Boy, harap lang tumatalo kaliwat niya kanan. internet ko, boy. Ano to? Darapan nyo na Sige, issue, kaya na boy. lang. Darapan nyo na issue. Pitik MH. Huli na Diyan yun. na ha. Pitik MH. Wala na, laban na Ayun to na kahit yung- lag. Okay na yan. Wala na, minto na sa akin. Ilag na lahat. Okay, okay. Ito tayo manalo. Ayan na. Ayan na. Up, kaliwa, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, 5, up, 6, up, ubus yan. Resuan lang, resuan lang. Resuan lang, ubus yan. Ubus yan, ready 1. Up, 2, up, 3, up, 4, up, ubus yan, resuan lang. Resuan lang, 3, 2, 1, passage, sarap, ready 1. Up, 2, up, 3, up, passage, 4, up, pag yung babawasan siege. Pag yung babawasan, pareso ako. Pareso ako. Balik kayo sa spot boy, balik kayo sa spot boy. Yo? Pareso ako. Lag. Pareso. Wala pa. Ha? Pareso ako, pareso. Naka-off ka daw. Nakasitch ako ha, pareso ako ha. Nakasitch ako. Sige lang, pareso ako. Yan. Okay na. Pareto. Nakasitch ako boy ha, nakasitch ako. Harap nyo lang boy. Harapan nyo lang. Ilang Gusto person? mo, Garp? Di ka makakakuha ng ano dito. Oy, wala mo nang magulo boy. Wala mo nang ano. Wala mo Wala nang na harap. issue. Wala na 25 seconds issue. ka lang boy. 3, 2, 1, passage boy. Kaliwa kayo. Kaliwa. Harapan nyo lang. Balik. Balik. 3, 2, 1, klasin nyo nga yan boy. Klasin nyo na yan. Klasin nyo na. Wala nang oras. Nice. Tangin na, di pa ako maabot, boy. Wala na. 3, 2, 1. Hindi ka makakuha ng reward. Okay lang yan. Bobo nito. Putang na lang sila nito. Didilit ko, boy. Tangin na, boy. Wala ako nakuha. Gugudilit. Hindi mo napakalag. Huwag ka na magbalak pa na humarang Garp. dahil ako ay pumapalag kahit namamaw ang aking Nabawasan ng